Mais c'est feu d'artifice, bondissant de sa couche, en costume de nuit. Ma voisine affolée va cogner à mon nuit, en réclamant mes bons offices. Je suis sale et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié, mon époux vient partir faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contraint de coucher dehors, quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison, s'il est représentant d'une maison de paratonnerre. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mis en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste, toi qui s'aimes les paratonnerres à foison, que n'en as-tu planté sur ta propre maison? Erreur ne peut plus funeste, quand Jupiter Alain se fait entendre ailleurs, la belle ayant enfin conjuré sa frayeur, et recouvré tout son courage, entra dans ses foyers, faire sécher son mari, en donnant rendez-vous les jours d'intempéries. Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux, j'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les lueurs, à guetter les statues, à lorgner les nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue, sans bonhomme de Marie, avec tant fait d'affaires, tant vendit ce soir-là de petits bouts de verre, qu'il était devenu millionnaire, et l'avait emmené, monsieur toujours bleu, des pays imbéciles, où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Dieu fasse que ma complainte aille tant beau battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps, auquel on a pu tête ensemble, lui compter qu'un certain coup de four assassin dans le mille de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble. Bravo! Gracias! Bon, on va enchaîner avec une chanson un peu moins connue de Georges qui s'appelle...